narwkna bagwi ang koijao. Belai khe hambai media person no, chwng tini Korbuk Tetali Bidhan Sabha Kendra ni joto distribution ni rok chwng achuk laikha. Chini agenda, chini thani bwskango salo chwng joto VC o chwng nok nogo habwi chini bubagrani je message Greater Tipraland no chwng nok nogo chwng sokna bagwi chwng tini kok salaikha. Very dati no chini mo program o mas ni last ni chini tongjaknai. Chini nok nogo je Greater Tipraland khorang sokna bagwi. Tei oro chini phaimani phaikha chini program o center ni, ang tabuk secretary, tei secretary, tei secretary, district ni Odiram, tei member president Suchi Marak, tei district ni member Sikodia, amtwi khe joto youth ni jaga tongnai block ni bo Nandula Chongra phaikha. Tei joto chwng youth rok aswk kok bisingo chini tei kaisa chini point hai chini 2023 August o chini je Greater Tipraland je memorandum rwna bagwi bo chwng joto chini press secretary bwskango tei joto youth rok 23 August o 10ta ni bisingo no joto Korbuk ni bazar o joto phaimanjana bagwi chwng joto youth ni torof theke chwng joto no kobogo. Tei chini senior Tipra Motha rok bo tini borok bo achuklai tongo. Tei chini TW bo borok party achuklai tongo. Chwng borok thangnai. Chwng tini chwng omono kokrokno chwng tini bisingtwi khlai jotono tini 23 August ni 10ta somoio jotono tini je Greater Tipraland je memorandum submit khaitani o jotono phaina bagwi chwng Tiprasa je Greater Tipraland support khainai jotono chwng phaina bagwi.